Aphrangsi adap keme kardom, Karbi Anglong rat det kedo-an aphan. Pini ke itum APHLC ke-e kesom arni, amahang kethek arni, ingdeng throk katalon arni lo, lasi kadokave aphan APHLC amahang kethek arni labangso ahirjume pajir-iklo. Lapen non nelitum dak kadokave songjapo kedo-an nelitum halaso Japralangso Nihang Dhansiri Jutang Aklam along hala APHLC ingdeng throk katalonji adim along nelitum kapaleji aphan non kebar pupu angdeng lo jo. Lasi Karbi Anglong rat det kedo-an aphan sitame choningrilo. 23 arni la rat ameipi along kadokave ta ning me-et pen, ning klasap pen nangchetongdun petji aphansi choningri. Te non nelitum sitame pini la 21 arni pini ke lama kangthur arni lo, lasi lama kangthur labangso amei along kachetongdunji aphansi non nelitum barik bomlo. Lasi choningri thule thotlo, Karbi Anglong rat det kedo-an aphan la 23 arni ke rat ameipi doji apot halabangso arni nanglitum kadokave son suri alam alun lahai te me-et pen, ning me-et klasap pen la 23 arni ke kadokave ta halabangso Nihang Dhansiri Jutang Aklam along nangchetongdun petji aphan nelitum kadokave ahin pen nanglitum aphan choningri padikrimlo. Si hala kaprek kaprek alam alun an abang ilitum ining abang chibi bedan nangkok seta la rat ameipi ilitum song amahang kethek arni katalon along abang ke ilitum kadokave ta chetong pet se kenangpo. Ining kethe do nangpo, ining me-et nangpo, ining klarsap nangpo. Lahelo, hala ining kethe abang si haithor nangpo, ining kebi abang ke lake aphi lo. Ining kethe abang si haithor nangpo. Itum kiru kemang kadokave ta chokji, plengji, unji, lasi matha thip nangpo. Lasi kadokave rat det do-an aphan choningrilo. Nanglitum hala 23 arni ke kevang vekji aphansi choningrilo. Aphong aphong choningrilo jo, nanglitum alam lun akung bi-et pen vangvek nangpo la 23 arni abang ke. Si non nelitum ta kebarpo jo. Nelitum ta kadokave ta ning arong pensi non kebarpo. Pini ilitum asong alama, lapuson alama ilitum kangthurji arni lo ke lasi hadak non laso Nihang Dhansiri Jutang Aklam along non nelitum kebarji aphansi non chesik-etlo. Lasi nelitum ahi kadokave ahin pen pini la APHLC ingdeng throk mahang kethek arni katalon laso ahirjume pajirlo, kardom kadokave ahin. Kardom, kardom, kardom. Kardom. Si don atum rap atum, pini ke la Longvok matangte ekeng pen kedam labangso angdeng abang ke pini dak Langteng Hanjanglangso alongsi sangkokpo, non abang ke nelitum la motor pensi dam nangkokpo, hala Nihang Dhansiri Jutang Aklam along an, la motor pensi barpo, lapen hadak bangso amei along chetongdundet, laso foundation day tangdetlo putangte laso konatsi keng pen kedam kangtot ma dak an chevangthusi dak pensi puthot keng pen kebarthuji aphansi nelitum ahin pen ke chesik ponpo. Pu alanglitum dolo jo. Dak non nelitum dak kedo adim ke lake Langteng arong lo. Dak ke Hanjanglangso. Hello. Tisso sangho lo. Alangli tame jo, akeng sodet pusita hem dojoi sangjoije. Oh. Nangcherapdunji aphan ke pu nangbardunbom. Dunbom. Ronghang sangho, Umsing Ronghang sangho. Pu. Jirpo sai selo jo. Tembang. Songjapo sai selo. Bonta. Sir, Kiming. Oh. Oh. Chok, chok, chok. Ta ke Langteng pusi pulo di ho. Hanjanglangso lo lake. Dak do-an arat aphan ta nelitum ning sampiklo, dak kevang pen nangchingkidun, nangchetongdun, ning nangpathedun. Keklem kedam kiru kemang kechokji aphan. Kadokave sarpi sarpo aklemang pharan ta dak nangchingki nangchetongdunji aphan vangpet. Ning arongpik, ning sampik, ta mo non aphi ta ning do-eji ho. Si don atum rap atum, si choningri thu le thotlo, kadokave rat det kedo-an sitame, laso ilitum asong amahang kethek arni katalon along ke kevangpetji aphan si choningrilo. Ning theklong non, ining kethe si haithor nangpo. Ining kethe le dolo pu tangte pirthe ilitum kemang ason anta pleng-etji. Lasi ning theklong non kadokave ta. Si nangkejutsi kadokave aphan laso ingdeng throk song ilitum APHLC amahang kethek arni katalon ahirjume pajirsi, labangso live kevang angdeng sitame pejut-ik kokpo, kardom.